Evo me opet Nevesta zvala da ja njoj dođem malo pomoć po kući, jer da ona mora ići na neki koncert pa se mora naspavat jer će noćas kasno leći. Ja sam ovdje našla i batata i maruna, ovo je onaj batat što sam joj prošli put donila, zato nije rekla da je on ovaj put donese. Izludila me s tim batatom. Ja sam 20 godina sadila kumpire, ali kad je ona meni donila te sadnice batata, ja već 20 godina moram sadit batat. I cijelo selo dolazi gleda šta ja to sadim. Ona neće kumpire, jer da je kumpiri debljaju, da je batat ne deblja, da je ona to čitala, da neki na svitu najduže žive šta idu svaki dan batata. Na ništa drugo i ne idu, nego batat, malo mesa, malo ribe i to im je sva rana. Tamo negdje daleko to na istoku. Evo, ja ću njoj napraviti batat kako je ona meni rekla. Jer ko smi drugačije? Ona svaki dan neku drugu djetu nađe. Sve se bojim, juče je čitala o nekoj djeti koja počinje sa lipo. A njoj sve šta počinje sa lipo, bitno da je ona lipa, ona će ti sve to. Nema šta ona neće napraviti da bude lipa. Kaže ona da svi naši političari su se prolipšali od te djete. Pa tako i ona hoće. Jer kaže, ne možeš danas na rivu ići ako nisi lip. Evo, stavit ću ja njoj ovako skoro. Ovako smo mi kumpire pekli skoro. Jer uvijek su kumpiri lipši i sve je lipše kad je skoro. Ima ja malo šećera. Kaže ona meni da ime novo dobro. Da mi neće digni šećer. Ha, probala sam i lipo mi je. Ideš slatko, a ne diže ti šećer. A opet, meni moja Mara što stoji blizu mene, kaže da njoj isto malo ga digne. Tako da to nikad se ne zna. Sve moraš probat. Nekome nešto odgovara, nekome ne odgovara. Najbolje je da svak sam gleda šta njemu odgovara. Evo ga, lipo na kocke. A nisu ovo kocke, ovo su krugovi. I onda kad je gotovo, može se isti s korom, a može se isti bez kore. Ovisi kako ko voli. Ispečemo ovo i marune kad je već zagrijana pečnica. A ovaj jedan bili, rekla mi je da on napravi krem i uhu. Tako ću on ga i napraviti. Ima baba i ljubičastog, samo ga nisam ponila jer mi nije rekla. Evo, napravila sam ja njoj šta je tila. Kašicu od batata i maruna. I samo ja njoj šta stavim uzdjelu da se ona ne mora ni to mučiti. Meni isto ovo lipo. Ovo bit će ovdje i za babu. Napravila sam ja dobre zube. Ne treba meni kašice, ali svak voli kašice. O, šta je dobro. Još kad bi neko napravio dobru dijetu, pa da dobijemo i dobrotu, a ne samo lipotu. Evo malo i ovog sirupa, rekla je da je to od datula, da on ipak bude malo slađe. Evo ga.